Kolombai ka Dipok Entertainment YouTube channel takte buksong tini norong thani hain hai phaija phiko mia kisa bijini bagoi gap thangka norok bai phai ko rok sabe malia update diphai malia abun bagoi pile sikang na karsan takte buksong tini ni men murda kok ngkai tirpura ne bu kisi se sajangnai tei fatra haster ne bu short sisa kai sanai age norok pilan jimi paithak jora khalogoi video no naina ni jai tokdi takte buksong tabuk je sinit Tripura rogo je choli tongman takte buksong norok nugui tongkhana mia TPF nei toisa bokhok patal koina jamatia bo hain hai bongni TPF no songsafika toisa bongna bona aseman chal ni palika ekai borono je support khai tonai boroni logini boron tlangka te aro TUI RPC rogni Daniel Depuma sono bunungmani nukha Saimia Sikango BJP wa habimani BJP ni bising tikai chief minister chawi ti prasarona phiogna ni samani tabo kai tamni jagoi ong pharthang ko Saimia tabuk toisa ti prasarona bokong sawi saton bunai abo jorawon silainai tei nuklainai taukte bukso abo hai choli tongu tabuk tirprani kahini te yang buba garani bu je geta tipralen nytuyoi tabi khai je ekot khailaimani contradiction solution nei abo tabuk suk jora kono ogrok busuk ratike abo kha rok Saimia aboni sikang BC election no bagoi tabuk kisa niral khai tong rekha Hage takte buksong sung nasing jangai te kisisa 6 mas tolaina nai tongkha tabuk suk point kichung yakho aboni bagoi na angkai takte buksong bubagara jodina ne o video nai tongha kai bobu Kisa 1 joto politics leader tongai je leader koto tabuk Janajati Morcha FTT tongai minister Suklasran Nawatia Vikas De Burma Rampodo Jamatia Pramod Riang oba hai ti prasa kobama tongo borongno tuyoi meeting khaimanu ti prasa thangani bagoi oba hai samung khai chanai nangkai sung BJP ni joto no istifa ri oi phainani nangkha sini ti prasa ni saste sin ti prasa no mothangani jodena kubuino ti prasa na hamjagoi tongkai joto no BJP ni angkori phainau tabuk oba haino obastangoi tongo West Bengal norok saimanna aroni BJP rok 3-4 jona istifa rina nai tongo hai je MP busanai pasungnai 3-4 jona nok aborok tabuk tini mulbai join khaipenai oba hini koktuma phai tongo age je Nitish Kumar ni kok salaimani Nitish Kumar haina hai paltimar nei mani tabuk sujra to bo paltimar gya kintu election fight tongo aro Bihar norok joton saimanu Maharashtra Bihar Jharkhand tei Rajasthan o election ngai o election jara naisingnai aboni pore aimia busuk jara sitman nei maya jan sabani aboni pore sisinai ingkai tei package rinani kok state ni package usuk bu package than laimani abo soima jora sung naisingman pore ma demanno maya saimia tabuk jora thoki jagoi tongo BJP rok thoki ni tongo Modi sarkar songo oba ekani thokiwi borono sarkar khai tongmani nukjagoi tongo ake tabuk sin tirpra bo oba hekare buba karan thoki pailangno naidur songno bo hekare thoki pailangno sikango BJP bai tongmani aro Andhra Pradesh ni norok jotno saiman na taukte buk song Andhra Pradesh ni chief minister BJP bai asok tai maikla thanchakai maichalai chief minister tongmanno tiklai tabung nai dunon toisa dairi gua ngai tabu kai a kasam chief minister nokai chajakle ang thangkwa oba hai kaisa sorojontro boroni thani ungui tongo je pass khainai kono simi hamjabo je fail thanai nokai chajagya kai aba hai choli tongo aboni bagoni taukte buksong o rajniti kaisa absu kai hambya ngai sungti prasarok mansungnan nango sungti prasarok tam khai kai chanai sin tirpra ni rajniti belekhen juda khainuk jago kobangma borak kobangma kok sawo kai ti prasarok ni bukha paikhibu saimia ti prasarok no bomteke bukha paioi 300 jora 70-75 bosor ti prasarok no yangwaja thokiwoi tui kurui lama kurui jingjal khai nogo ai musaya khari tonika busa falima tonglaika oba hai obostha choli tongo sini tirprau taukte bukso akei kobangma kok to tongo taukte bukso jemon atar haste rogo bu sei rokomno Bihar rogo bu asuk bosor thoki tongmani Bihar lama hambya aba hekeno rang rok kingmote sogiya rang kijemesa sogiya kai aroni mantri minister rong chalai payo arokabu Bihar bo musaiya sei rokom choli tong kai kaisa Bihar state rok kaso koto ni 40টা seat 39টা seat rogose MP seat rogose asokai thoki tongman kaisini no tirpra chicken tetan thokina ni tamotong taukte buksong belai ke wasu janan tok age tini hain hai अधिवेशन शुरू nai Lok Sabha o jaga o gobangma kokrok sungjanai tongo Love Rahul Gandhi o Birudi hisabai borni odigar tongo tabuk 10 bosor Narendra Modi song sarkar chalungmani hisab sanjak sinai tam khlaika norok je asa srimani desni boror no obojoto puron dekhaika busujrotei khaika hisab rok sanjangnai kai belai khewana ma singcha tini rong ni simi meeting koto rongnai Young India Alliance rong meeting koto rongnai tai BJP rong ni tini khana belai khe Bihar non tuyoi
ke yang Chandrababu Naidu Andhra Pradesh no tuye meeting ro kasuk lai finai tamong nai tabuk suk jara no update bri tong nai tabuk suk jara kichung yakho Baksa News fake news khai tongo Nitish Kumar palti marang nai sin nai tong khai nai tabuk suk jara pan palti mar gya khu Nitish Kumar 6 mas jora lai gar thu 6 mas jora lai kakale Saimanut aron election rok pai gar thu Bihar ni election rok pai mani pore tamong nai ya no aba hai kaino update di thangai tawte buksong ekei norokani video no naiklai support kai tamang bagai pai play hambai tei khulumung ya for tawte buksong norok comments so je kaham saklai mani ni bisar ni video hamoni ni tahuk dipok babu ni norok je respect rimani belai kai pai play hambai khulumung ya for norok aba hai kaino login tomdi te ani video no norok like subscribe step bell icon na kisa click kai tondi tawte buksong tamo kai ani yo video belai kai des videos ni khobor rok norok kubang nuksi ya phano tas ang kisa kai phunungna ni chai tungnai jaman sak norok obo hai kaino kurungui tongkai alai chanai ani video no subscribe kai toni khai jora kaisa nangmani video bu norok manmai hakai father haste wangma des rok tamungui tong bo leaders rok tamukok sai tong sung obo hai no rutugui bising ni kok rok no norong ni thani ang tubuna ni chai tungnai hakai tawte buksong norok aham kurung tongdi susto tongdi ani bagoi jottono khulum bai kha